ampai kati risalae sokko yawana, itu sholat dan zakat. Sokko dari kata zakat. Pelukku itu. Jadi ini ilmu sebenarnya nalengngi tau panritae riolo, napakkeasengi sininna anre-anrena supaya ada nilai berkah di dalamnya. Cuma daki, oh, Puang anu, ae jadi masalah. Pak, iyana mega idi neneta, pura napabbotting anakna, lo napassiara kuburu. Appona lo napassiara kuburu. Depa. Allahumma salli ala sayyidina. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina, wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang saya hormati dan saya muliakan alena tau malebbita, Bapak Kepala Desa Bokongeng beserta istri, dan mungkin pejabat desa yang sempat hadir, yang saya hormati dan saya muliakan Kakanda. Saya panggil Kakanda karena senior. Beliau satu almamater dengan saya selaku penyuluh dari Kementerian Agama, khususnya di Kecamatan Kulo ini. Yang saya hormati dan saya muliakan ibu-ibu ketua majelis taklim dan bapak-bapak, bapak kepala dusun, tokoh masyarakat, dan juga kepada tim media dari Susia FM dan sahabat dari NU. Jadi, yako wangkalingai judulna, temana acarata iye mahasiswa. Ini mahasiswa ini memahami Islam secara komprehensif. Jadi itu bahasa ilmiah. Tapi yako mi pabbicara Ogi sederhana. Makkeda pekko batewe pahangngi agama sellengnge nasibawai appahangeng sukku. Nah, itu saja intinya. Jadi meloki pahangngi asellengengnge nasibawai appahangeng sukku. Tapi dena magampang. Apalagi wettue melo upake sijammi. Jalammo gaji rojangnge monri. Samanna de, wai, sitengngana ni 5. Apa aga na melo igorengngi, engkamo pacaraku kenrekeng mangaribi. Jadi melo dampengnga sijamma maccarama, tagorai mokka matu ko sitengngana ni 6. Makie, sebelumna lau tettakengngi dua tellu masalah okko ilalenna agamae, iya engkae akhir-akhir ini menjadi perdebatan di kalangan agamawan. Nasaba iya wita keadaangnge makkokkoe, engka dua tellu pahang makkedaki idi pahang baru, sitongenna de na baru, nappami nadapi kampotta. Engka pahang makkokkoe, iyana de napole okko nabitta langsung sala maneng. Bettuangenna iyami ro bang nasappa kada kenri hadisna. Kembali kepada Al-Quran dan hadis. Jadi, itu pun namo yaleng ayatna, namo yaleng hadisna, maderri to de natarima ko de nasicocok pahanna. Itu jadi iyana masalah makkokkoe, panitia tanakka iyaro makkeda pekko cara pahami asellengengnge secara utuh. Nasaba aja nakkeda kembali kepada Al-Quran dan hadis, langsung Al-Quran, langsung hadis, sehingga mega tau barani tafsirkangi Korangnge, tafsirkangi hadis, tapi de nadapi ipaddissengenna. Nah, iyana mega bahaya makkokkoe. Iya ko tanniana insinyur maggambara, ai mega tu salah. Makotiha. Iyana tanniana tukang batu mapparotes ko engka gaga ijama, mega nitu bicara. Itu ampai pada ko masigi ijama, Pak, mega tannia tukang batu. Iyanatu namadari mega ladda parotes. Jadi iyana tannia ahlinna na mapparotes, mubani sussa itu. Iyana mega makokoe. Tanniana ahlinna agamae tafsirkangi agamae. Padahal iyaro agama sellengnge engka dua kitta, Korang sibawa haddese. Niga tau yaleng, istilahnya yaleng otoritas okko Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta untuk tafsirkangi. Nabittami sibawa tau panrita. Naiya yasengnge tau panrita de namagampang. Tania tau pura massikola agama, tania. Hanya bagian, yasengnge tau panrita, asera paddissengeng nakuasai. Minimal dia menghafal 300.000 hadis Nabi. Naisseng topa nahwu saraf, balaga, ilmu ma'ani, kemudian dia tahu usul fikih, dia tahu ilmu fikih, kemudian ulumul Quran, dia tahu Al-Quran, hadis dan ulumul hadis, nakuasai maneng pa iyaro. Nappa wedding menafsirkan. Naiya makkokkoe maderri anak SMA mentafsirkan ayat. Nah, iyanatu namega tau masussa. Makie. Jadi iyana melo ipallempurengngi. Kemudian, iyaro yasengnge makkeagama tellu memang to tingkatan. Engka agama, istilahnya ajaran Islam yang dipahami, ajaran Islam yang diterapkan dalam tingkah laku. Engka to yaseng ipasellengi sininna sewwa-sewwa. Iya marejjingnge. Nasaba iya ko makkeda ipasellengi alewe ka keyakinan, iyana to massahada, na to massempajang, mappuasa, mappassu sekke, menre Makka ko mampui, selleng nia tu, tannipi, tanniapa to mateppe, nappai selleng. Apa yasengnge asellengeng pangkaukeng, watakkale bawai. Jaji iyatu ampe ko makkeda yasengnge selleng, sahada, sempajang, puasa, sekke, haji, selleng iyatu. Iyanatu ampe makkeda iyaro, iyana riaseng rukun Islam. Iyami ko rukun iman berarti teppe, okki atie monro. Iya tepperi engkana Puang Allah Ta'ala, malaikatna, kitta'na, surona, kemudian hari akhir dan qada dan qadar. Jadi, iyaro yaseng teppe. Jadi, de tu naiya manenna tau massempajangnge, maddibola na teppe ko atinna depa. Tapi, iya ko tau mateppe massempajang tu. Ya, kan makkiro. Kita paham ya? Jadi, iya ko makkeda te sempajang, puasa, berarti watakkale. Marejjing ipisahkan iye. Marejjing. Iyami ko makkeda ihsan, ai berarti marase-rase ni tu. Dalam pengaplikasian, engka tau panritata, degaga sewwa-sewwa ri lebo'na tanae de napakkiasengngi. Itu? Degaga sewwa-sewwa ri lebo'na tanae de napakkiasengngi. Tapi iyami tau pakkiasengngi makkoe tau matanre tongeng pahanna, tau bettue. Iyami ko nappai pikki ya gurui de. Pak bicara hukum mopi. Makkeda engkaga dasarna iyaro. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka bangkunna, napake mammusu, naleng ngaseng, napakkeasengi. Iyanatu nengka asenna Sulfikar, aseng tau to, tapi bangku miro. Iya. Bangku. Jadi, makoro Nabitta, nasaba magai. Semua sahabat, Sayyidina Ali engka asenna bangkunna. Nale maneng ngaseng. Mage nasaba makkeda iya bangkungnge makhluk, idi makhluk mato. Tania makhluk mate, Pak. Sininna makhluk e massikkiri maneng. Jaji yalengngi aseng. Iya ko engka asenna mancaji paddoangeng. Eto? Kan nama itu adalah doa. Okkoni monro he. Iyanatu ampai tau matoatta riolo. Tania ji tau matoa biasa. Bettuanganna tania tau matoa makkeda tau matoa de nappahang. Iyaro tau matoa riolo, tau matoa walli. Apa iya memang to patamai sellengnge okko Indonesia, walli memang to. Pole Yaman. Saya baca buku itu, Arab koloni yang ada di Indonesia itu tahun 1600 sampai tahun 1800. PAM-nya itu kan Alkatiri. Iyanatu ampai sappani gare bicara Ogi engka ga yaseng Katiri. Engka to? Katiri mandi. Katiri salah. Tasappani gare bettuanganna Katiri de tu gaga. Karena itu adalah suku. Iyanatu Al-Katiri adalah ulama cucunya Rasulullah dari lembah Siat dari Yaman Hadramaut, itu yang memasukkan Islam ke Indonesia. Termasuk engka maneng tu idi. De tu ya, ya Sidenreng Rappang na ya ubicara. Kampotta na he. Nonroi tu Walli, maccenne Walli e. Seboddi. Katoko ki bure ri Jabbaking e. Yawana aju e tu, aju loppo e tu ko ri Jabbaking. Kemudian Sayyid Karama, Tella-Tellang e. Itu Pam Alidrus, itu langsung dari Yaman. Jaji makkeda kamaki di selleng, de, Walli pasellengi tomatoatta riolo, tau matanre pahanna. Yopo idi pa guru agama makkokkoe ustaz mani, ampai tuli to mappangewang. Namakkiro. Na iya ko Walli matanre pahanna, bettuanganna malamungngi pahangnge, na matanre kasih sayanna, nappani malomo batena mappagguru agama. Iyopo makkokkoe sibalikangngi. Paccai-cairengngi, na madodo pahang, na marejjing. Gitu. Itu juga. Jadi, iya mi upapahangi ki jolo. Magi makkadaka ona pakke sipakeasengeng to, beppai gare. Beppata idi Ogi e, appami tu pakkakkasa'na, yako tannia loka, kaluku, sibawa labbu, sibawa golla. Iyamitu. Loka engka toni daung yoko tu. Aga senna? Makkadaki barongko. Itu dari kata barokah. Itu bahasa Arab. Tapi lilata idi makeddo, makkadaki barongko. Padahal iyaro bahasa Arab dari kata barokah. Barakka. Ini yang orang tidak pahami, Pak. Makkadaki apang. Iseng-isengngi apa to? Maega pabbalu kalau oye. Itu dari kata afwan. Itu bahasa Arab. Afwan. Barokah. Makkadaki tidi Katiri salah. Tania Katiri salah, Al-Katiri sholah. Makkadani di Katiri salah. Yang pa itu disalah-salang. Itu sebenarnya, iyaro sitongenna, Bu, itu asenna beppae, itu tau panrita malengngi nasaba mancaji paddongengngi, sehingga ko nanrei tauwe mancaji barakka, manrei buronggo, barakah. Mabbarakka. Iyatu makkedaki suwella dari kata subhanallah. Makanya ikemmo najaji. Makkedai Katiri mandi itu al-katiri min din. Itu semua bahasa Arab. Cuma idi nasaba makkoniro lilata makeddo. Namo aka ada de gaga. Sa maneng. Akkada ha, ha kalle, ha lompo, ha maneng. Tapi makanjamu idi, magapa iyaro makkeda ijazul zilatil ardu ziljalaha. Makkeda mokki idi izazul zilatil ardu zilzalaha. Engka lalo kampo de nakkeda izazul, makkedani ijazul zilatil ardu ziljalaha. Jadi, makkuiro. Jadi iya agagaewe tennia tau biasa. Makitu magana makkeda al-katiri as-shalah. Situ ampai Katiri salah sokko yawana itu salat dan zakat. Sokko dari kata zakat. Pulukku itu. Jadi ini ilmu sebenarnya nalengngi tau panrita riolo, napakkeasengi sininna anre-anrena supaya ada nilai berkah di dalamnya. Cuma idi nasaba mabelani anre mamani deni paham. Isamo engka tu anre biasa maccaca, aga sana paso. Paso itu dari kata fasalli li rabbika wanhar. Itu makanya itu maccaca menre. Itu pada kubana masigie, itu pesan itu. Fasalli, makanya Iya ko masjid tua, titai pangatakna, tellu susut tu. Di atas, kemudian turun sedikit, kemudian turun lagi. Pede laoi, pede malebbai, tapi makkalatta semaneng. Magi na tellu susung, Islam, iman, dan ihsan. Itu. Jadi mudah dideteksi. Cuma magai di, ide bettuanna, iya ridi anak monri, yanre bamani. Tanyana urusan. Tapi ketika dikaji, dikaji, iya tu ampai, namo tu berra e, Pak. Aga idi, makkedaki dua mitu, ko tania werra, makkeda berra. Tapi iya ko namporeng itu, makkeda berra. Iya ko nanrei nanasui, makkeda werra. Sisala tu. Magi nakkeda berra, itu dari kata birrul walidain. Makanya ko engka tau mappabbotting, nampori werra anakna ero polewe, nasaba magai. Iyaro carong manittunna makkeda birrul walidain, mammagi-magi natturu lao ri dua tau pajajianna. Itu doa. Tapi orang salahkan toh. Iya, coba deh. Ya, ko napahang itu, Pak, luar biasa. Jadi itu ampai tau panrita riolo luar biasa itu ilmunya. Cuma di tau mi anak monri makoni. Macam mi manre mappasala. Ini. Magai nasaba dia mengislamkan semua makanan. Karena itu tahap ketiga dalam Islam. Pembuktian dengan benda. Nah. Dan itu Rasulullah, contoh langsung dari Nabi. Meka taneki, Pak Edi, Pak, Pak, galung manemmoki okko to? Engka gasanna bangku lampeta. Tale gasa bangku lampeta. Ha? Makkedani Pak Bela to? Pak ya Bela kami. Aleng yaseng. Aleng yaseng, Sulfikar. Aleng yaseng. Nasaba iyaro bangkungnge napake Nabitta mammusu, bangkungnge napake Sayyidina Ali mammusu, nale maneng aseng. Nasaba nanggai dia adalah makhluk Allah yang juga bersikir, kasih nama. Makkiro, tapi iya tidi biasa bangkutta. Iya mitu ko bangkutta riolo naseng gecong. Gitu. Mako mitu, asenna mi nasaba mallambai mako asenna. Itulah yang banyak. Cuma mega mi tau nasalah pahami. Jadi ini tahapan Islam. Makanya ko meloki pahami sellengnge secara kaffa, tidak secara amalia saja. Aja nakkeda sempajang ba nappa yaseng selleng, de. Namo iya tu taneng-tanengnge napake aseng maneng to. Nale maneng tu aseng. Iyanatu ampai mega aga-aga napatama, mammaulu ite patamani, bora luka patamani. Nasaba itu semua nilai. Engka maneng. Pada mitu minungnge, Pak. Jadi minung biasa cica mi tongkana selesai. Tapi iya ko minung te mabbismillah nappa minung, cicang, nappa nabaca alhamdulillah, nappa si mabbismillah, nappa si minung, nappa nabaca alhamdulillah, nappa si mabbismillah, nappa minung, nappa nabaca alhamdulillah. Taccicang maneng nateggo, napattungkakang. Magampang memang, tapi aga barakka'na? Siapa yang melakukan itu, karena itu yang dilakukan oleh Nabi, maka selama air itu ada di dalam perutnya, maka dia terjaga untuk tidak melakukan maksiat. Itu barakka'na minungnge sesuai yang diajarkan Nabi. Makkeda iyana de nattamamomu pattungkaki bismillah siba alhamdu, nabantuko na de mumappigau anu masalah. Itu ilmu-ilmu agama yang diajarkan para ulama. Jadi, itu apa-apai, Pak, Bu. Maderri ka tu makkeda, aja tallupai wi tau panrita manengnge, he. Na de ata selleng kene tania iyo. Na iya mi appasellengi tau matotta. Itu, tau matotta na nasabari iya kene. Makanya itu Tenggaron, Kalimantan, mappammulai itu, Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, kan natamai maneng iya tu. Iya ko pole Juppandang, Dato ri Bandang, itu yang mengislamkan Raja Gowa. Kemudian masuk muridnya di, dia bawa ke, makkedami te, Sayyid Hashim, tapi dipanggil dengan Tunggal Palanggang, nasaba untami napake, asenna, lumba-lumba napake lettu Kalimantan. Jaji lumba-lumba mi palettu Kalimantan, nasiai lumba-lumba ini pateka, pateka tasi. Di situ yang mengislamkan, napasellengi Ogie. Jadi itu rajana Kute'e, eppa Hindu yang pertama, kebawahnya itu Ogi. Nah, itu ampai naruba asenna, mancaji Tenggarong. Tenggarong itu bicara Ogi, mancaji tanggana arungnge. Itu artinya silsilah kerajaan. Itu. Cuma mapabbicara Ogi mi tauwe. Iya. Makanya saya itu, Babu, ko tamaka ko siddi kampong, tellu mi wakkutanang. Kega masjid, mana masjid tua? Mana orang yang pertama membawa Islam ke sini? Kemudian mana ulama yang masih menjaga kekhasan ilmu-ilmu ulama dulu di sini? Jadi itu tellu sappa. Iya ko engka makkeda ka koro iya tau panrita riolo, iyanatu laowi magguru. Akko tana-tana. Iya ko makkeda iya patamai sellengnge, walli. De' namungkin patama selleng ko tu tania walli. Engka kiburu'na dan itu terpelihara. De' na to lao mangillau-ngillau ko kiburu'e, laomi bacangi Fatihah atau membaca tahlil, kemudian millauki barakka ku Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, talengnga kasi barakka pada barakka engkae talengngi tau panritae. Begitu saja. Itu namanya tawassul. Iya miko makkedaki, "Oh, Puang anu," ae jadi masalah. Pak, iyana mega idi neneta. Pura napabbotting anakna, lo napassiara kuburu. Appona lo napassiara kuburu. De'pa nadapi kiburu nakagora-gora. Nase, kena appomu pura pabbotting e. Aja mokke, aja musokkangi, aja mulasai ya. Mana ka tau mate me menre mekke appona. Iyanatu namega, megani natamai sanro. Ah, okkoni tu sitonganna. Dari situ sitonganna sokko patanrupai, Pak, polo ko maneng tu. De'ji tu nakkeda sokko, makkedami sekke. Iya ko de' nakkeda sekke dari kata sukku. Sukku niga patanrupai. Magi nengka maridi. Matenna iyale warna, warna kudara. Mana iya mero eppae, bolong, pute, cella, maridi. Cella mewakili api. Maridi mewakili angin. Padahal de' aha na maridi angin. Tapi iya miro nisseng pauro naseng maridi. Putewe, iyanatu mewakili wae. Bolongnge wakili tanae. Iyaro watakkale ka pole ko mati ripancaji. Pole ko mati apie, pole ko mati angingnge, wae sibawa bettuanganna. Iyatu sokkoe alemu je tu. Ah, iyatu eppa iya matotu, alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal tudang. Makkeda okina Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Nuru Muhammad. Iyako tettongi makkeda alifu, sipa'na apie tettong, sipa'na angingnge roko, sipa'na wae sujud, sipa'na tanae tudang. Iyanatu makkeda Ahmad, iya mato. Iya mato sempajang. Apa iya sempajangnge tettong, roko, sujud, tudang. Ahmad okina. Yasengnge Ahmad Nuru Muhammad. Iyanatu makkeda yasengnge Nuru Muhammad, iyanaro pammulangi pancaji. Jadi iya mato sempajang, iya mato watakkale, iya mato Nuru Muhammad, iya mato ko tu mallino. Iyanatu yaseng pahang iya sellengengnge, aja na alemu bawa tapi sininna alangngi. Makkiro, tapi marejjikko iyaro mitetta, mala saului matu. Kayaknya saya tidak terlalu bahas terlalu jauh. Kako miro monro, Pak Bu. Jadi siangka maneng iya tu. Kako mitu Nuru Muhammad pammulangi pancaji. Iyanatu ampe to matotta riolo maponco bacana ko memang tana tu salawa'mi. Meloi minung salawa'mi napake, de' namalampe bacana, pa de' metona mega baca napala. Anak monri to mana to pa massikolara'ni, megani napala. Mettama masigi, Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Meloi massu, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Meloi matinro, bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Tapi to matotta napala ga? Ka de' napala ito? Iyani Pak Guru, nasa duana mubaca, iya ko de' mua bismillah salawa bawang no. Ko de' mua bismillah salawa'na, me matinro bismillahirrahmanirrahim. Moto alhamdulillah, mettama masigi bismillah. Apa de' ga napala lainna? Make to panrita daripada de' mubaca. Tama bammo. Ayana tu nangka yaseng doa khusus, engka doa umum. Iya tu nalai pabbura salawa'mi. Magai, nabaca bami Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad atau Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina. Nappa nawerrung ko pala limanna. Engka tu napabbicara ogi. Nuru Muhammad mabbura Puang Allah Ta'ala barakkaki. Maka itu cocok ni. Iya, de' na salah. De' na salah ro. Bicara ogi mi. Makkeda iya nengka gaga na Nabitta buraiwi paja tu. Iya ko Puang Allah Ta'ala na barakkaki selesai persoalan. Jadi de' na malampe bacana, tapi itarima doanna nasaba de' na pabbelleang. Iyo po na monri pabbelleangngi namo maka lampe doanna de' to nitarima. Ke makkiro. Jadi pole okkiro, iyanatu nakkeda gurutta, iya ko meloki tarima doammu dua mi je tu, jagaiwi pakkitammu, mujagaiwi timummu. Ko meloki tarima doammu. Tongenna aja muka kita-kita. Engka si makkunrai lalo si nanyili. Iya, iyaro. Yang kedua, lillamu mujagai, timummu. Aja muanre-anre harangnge sibawa aja muabbicara belle. Iya ko mulle tahang iya tu itarima domu. Makanya mega tu imang-imang riolo pade biasa-biasa. De nengka nasikolara, tapi iya ko engka gaga mei balu. Lao mi sapui alirinna bolana te makko nappa madde tarala iya tu. Engka. Magai, magampa bacana, salawa mi napake. Nakkeda pole ko Nuru Muhammad ipancaji, iya ko Nuru Muhammad de tu gaga tau caccai. Nasalawakini nappa madde, iya miro, maka ponco. Jadi, iya mana mi tu napake, Pak. Jadi, iya tu salawae istilahnya, maderri ka tia makkeda, senjata seluruh tempat. Na de to tu gaga, Pak, itarima langsung kecuali salawa. Namo bele-bele maka pujian mi te massalawa itarima to. Iya, tau panrita makkeda nengka tau namo kepuji-pujian mi massalawa itarima to iya tu. De to je umeppajaiwi. Gili ma mitai jangnge. Ini makanya ilmu ini penting, Pak Bu. Makanya maderri ka tia, saya kemarin itu sama sibaka gurutta ke tau panrita pole Jawa, saya temani ziarah kubur di Jakarta, anu di Makassar, keliling mulai dari Pangeran Diponegoro ke Datuk Ri Bandang, itu bincang-bincang. Banyak hal yang saya dapat, oh ternyata begini ulama-ulama kita itu. Tuh. Jadi, iyaro masyarakat kuburu e jangan ditinggalkan. Iya tu makanja ladde to lo siaraki kuburu'na walie ku wenni Juma'i. Iya. Karena memang kan ada. Kan Nabitta makkeda, setiap malam Jumat ruhnya orang muslim yang telah meninggal itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya ulama kita itu ziarah di malam Jumat. Iya tu ampai paporkase wenni Juma'i mi nalo mattareka. Pak manesseng kena lolonga kong. Makkiro. Jadi ini penting. Makanya, iyanatu ampai Pak Bu, beppana tau riolo dega palasai. Anre-anrena dega palasai. Selain karena memang steril, dan juga memang karena doa. Ya, jadi makanja, makanja maneng sininna pokokna, idi tomani makkokkoe yang nggak biasa nih. Tapi engka bahayana, engka bahayana. Iya ko lesse i cedde pahanna tae, wai bahaya. Iyanatu ampai iya ko tau panrita pajokkai madeceng, tapi iya nasanro tamaiwi makasolang. Nah, iyanatu namaega sokko patanrupa napake maddakwa, naruntu i sanro napabbentuk turuwae. Itani gare. Masalah ni tu. Masalah ni. Dupae napake massempajang, iya tu dupae, Pak, depa gaga sanro ko mai nengka memang tu dupae. Wettunna mopa Nabitta engka tau mate nasuro Nabitta mappatuo dupa. Supaya iyaro rumpunna dupae de nametadde baunna, de napada ko parfum, iya tu parfum e tadde baunna dan bisa ditekan. Iya ko dupa de nametadde baunna. Tattai to lima wangi dan itu bergelombang. Magi nawanginna, sitongenna harumannya yang dibutuhkan. Pak makkeda Nabitta, iya tu malaeka'e napoji agaga mawangie, tannia rumpunna. Apa iya kene rumpunna, Pak, ajana nadupa tapatuo, motoro fixer banna tapajalang okko olona pintue. Tagassi akkatellu pennoni rumpu ilaleng. Ah, okkoni tu namega tau salah paham. Nasarumpunna je tu dupae palettu'i. Padahal makkadami iya naddumpuna dupae, nengka baunna massu, dan tu napoji malaeka'e, na malaeka'e mitu cata'i sininna decengnge mupigau'e. Ah, iya mitu mappalettu. Nalai sipolo, nasarumpunna dupae palettu'i. Salah-salah. Itani gare. Cedde bawang lessena. Ini ilmu yang harus dipahami, Pak. Jadi, iya tu iya, de upataddengi iya tu. Makkada mappatuo dupa. Memang ulama-ulama kita ko meloi mattarawe, mappatuo dupa. Magi nappatuo dupa? Nasaba selain de naddeppe namoe, malaika juga suka. Napoji malaika anu mawangie. Iyatu ampai Nabitta, namo 2 jam purana lalo, naisseng te kada Nabitta pura lalo ke pangka mopi baunna. Onro serru'na Nabitta, parfumnya itu. Iya tosi makkunraie de nawedding. Iya wanginna makkunraie alenami bammi mau pole lalengngi. De nawedding massui saliweng baunna. Fa engka haddesa podai, makkeda iya nengka makkunrai napparfum, naimmauwi na tannia muhrimna mimmauwi, tannia lakkainna, maka dosana iyatu makkunrai pada ko berzinai sibawa iyatu tau mimmaungi parfumna. Iyatu bahayana. Deni yatteng makkunrai lo jokka, yattemmi mawangi ladda ko jokkai. Apa iyatu oroane ko engka mawangi tappa matannami tu. De nakkeda aga ro mabbo tappa matannami lala kenri pole. Makkitu. Tapahangi di makkunrai iya. Apa iyatu napura nawaccara matanniana iya. Ko seri monri makkeda purani atu podappuang, alena tomi atu makkaddo ganrusu memang ni. Jadi ini penting. Jadi saya ingatkan, makanya di, iyatu minyak wanginna makkunraie nampak tapi tidak berbau. Makanya gincunna matanra tapi de nabbau. Iyatu siaroanewe berbau tapi tidak nampak. Nengka roane mabbedda. Ega. Anu bacana iyatu ko matei. Huhe. Jadi ini, makanya saya wasiatkan ini, makkeda, iyatu batena tau panrita riolo pahangi agamae, Pak, sukku memetto. Napakkeaseng maneng. Engka cedde takkalai wingerrang, apa iya hadi tu ko kampong-kampongnge ipake ha iyaro, termasuk iyatu penentuan-penentuan hari. Makkeda engka esso makanja. Langsung nabali makkeda ko engka makanja berarti engka maja. Padahal de nakkoro, tannia essoe maja, keadaangnge mi. Tapahang ya? Bara'na walengngi contoh, kahe botolo'e. Iya ko iya botolo'e lai riseri wae rinung, makanja. Tapi iya ko liseri anggoro, botolo'e ga maja atau anggoro'e? Ha? Iya ko de mopa tapahangi, walengngi contoh lain. Iya ko iyaro tola lorongnge okkoero engka sumimmana lolo koro maka sekkang. Sininna tau laloe natoa mana bitina. Tapi iya ko iya tola siwalie de gaga, aga maderri pau. Makkeda aja mo koro lalo majati iyaro lalengnge. Tannia lalengnge maja, assuemi patoa e okkoro maja. Tapahang ya? Ah, lo gettani rewa lokko agamae. Engka narampe alena pangulutta Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Atau panrita yaseng Sayyid, iya ko makkeda te Sayyid berarti Arab. Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Engka kitta naoki Kanzun Najah was Surur. Makkedai engka tu esso, hindari makkibua acara. Mappabbotting aja, sakang aja nokkoro. Mabettuanganna syukuran aja nokkoro, meko lette bola baru aja nokkoro. Meko mappatatto bola aja nokkoro, kega? Rabu terakhir. Makkedaki di cappu Araba. Biasa niangkalinga to? Apa nola paggalung yokko e. Dena gugu ko cappu Arabai. Iyamiro idi kesalahatta, nasaba nasengnge Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi, tau panrita loppo iye, pahikmah, makkeda iya ko esso Arabana paccappureng uleng Safar, 320 sebbu abalana paturu Puang Allah Ta'ala pole Lauhul Mahfuz lokko lino. Itu pada Rabu terakhir bulan Safar. Tapi cicemmi sitaung, hanya di bulan Safar. Selain bulan Safar itu tidak. Iyopo idi sininna cappu Arabae maja maneng. Okkoni kesalahatta. Tannia to essona maja, tannia essoe maja. Iyaro esso Arabae terakhir bulan Safar makanja. Cuma kebetulan iyaro essoe massamangngi napaturunna Puang Allah Ta'ala balae pole langi'e, nassabari de nolai ta iyaro essoe, tannia essoe de nolai. Tapi karena di situ ada bala yang diturunkan Allah. Pada idi makkeda kega tapitte. Meki molai iyaro engka sumasekkang. Patoa-toa. Kada lebbi dihindari. Namo mani depa natoki tapi to lalo kamana jemmuki, lebbi mi lesse. Ah, makkitu, makkeda lebbi mui ko aja mujamai. Kan makkiro. Itulah yang dipakai orang tua dulu. Cuma kadang idi jadi masalah. Nasaba de napalai makkeda uleng siaga ro yaseng sapereng. Ah, napake maneng naseng pokokna sininna Rabu terakhir majamaneng. Napasalani tauwe, salah memangngi. Padahal dasarnya ini ada. Itu ya, Bre. Ya, Pak, ya tu wettu-wettu engka makanja, Pak. Ya ko Jumai. Makkeda tai majako elei. De na majako elei, makanja mi ko macawe majjuma tauwe. Tette 11 tu makanja, apa onronna no malaekae pole langie untuk di hari Jumat. Kan makkiro. Makkeda monrinna tu Jumae mallise lettu sebelum assara, cocok ni, apa assara pi narewa. Itu jadi, makkuami tu, cuma demi napahangi, tapi makanya kalau dibaca semua hadis, oh, ternyata iya nanasengi wettu makanjae. Apa iya konnoi malaekae, Pak, barakka. Engka gaga tataneng, insya Allah salama. Ko wettunna saba malaeka millau doangengngi. Iyanatu ampai engka dua wettu makanja ladde yonroi millau doang. Imonrinna subuh atau tette 4 lah sebelum subuh, lettu imonrinna subuh, siba imonrinna assarae, lettu sebelum mangaribi. Tapi aja tausahakai ko macellani matanna essoe, pappisoi majjamae. Nasaba massu manenni jingnge ko tu untuk massompa, karena dia menyembah matahari. Yopo idi nappa manengngi massu anak darae, apa lain mita sunset. Lakunru. Itu nih gare. Padahal itu larangan dalam agama. Patamai anakmu, aja musuroi maccule ko macellani matanna essoe, sessa'mu aja mubiarkangngi taggattung. Apa iya nadapi mangaribi sessa'mu, nonroi ji makkalicubbu. Iyanatu namaderri napake te mapeddi arona na langsung mate. Itu jin pakaian. Yatte memang makkadami tomatoatta riolo pemmali. Itu. Ah. Ini ilmunya sebenarnya. Engka mana, Pak? Tidak boleh sandar di daun pintu. Aja tasanre ko daun pintu karena itu menolak rezeki 40 hari. Aja tabuka jendelata sampai selesai, sudah asar sampai maghrib. Nasaba onronna tama jingnge, nakunrui tu dalle'e, aja muasserri ko wenniwi. Ya ko meko masserri, lebih baik pole saliweng muserri lao laleng, aja mupole laleng lao saliweng, karena malaikat rahmat akan keluar. Kan makkiro, biasa ka tau masserri pole laleng lao saliweng ko pintue to, iya ko wenni tu dena pole laleng lao saliweng, okku yolona pintue naserri lao laleng. Nappa napulung okko tu ilaleng, nasaba makkeda magai, de nassu malaikat rahmat e. Makkitu. Engka mana tu paddissengenna, Pak? Aja muallulukangngi wajuju mupakewe, magai 40 essona dalle'mu itolak. Siuleng 10 essona. Iyanatu ampai maderri engka tau mabbalu, naseng pura sije malomo-lomo dalle'e, magi na makunru-kunru si. Nengka mana pantanganna ijama? De niliseri bempae ko wenniwi, dibiarkan onrong wae lobbang, de na memang deceng itu tu. Sene, itu ada, Pak. Imam Sarnuji, ko makanya kaka kitta'na, coba gare buka kitta'na Imam Sarnuji dalam kitab Ta'limu Ta'lim. 27 aga-aga kunrui dalle'na tau. Termasuk itu jakkae ko engka polo isinna nipake, de na memang deceng itu ta. Jakka sippo. Makkana maneng itu tomatoatta riolo pemmali. Padahal itu memang tidak boleh. Itu ampai tase'na Nabitta, siwak, kidi sikat gigi, jakka ilaleng, sibawa camming, sibawa cilla. Itu. Jadi begitu. Itu sunnah. Tapi aja na jakka polo. Kemana, Pak? Kemana ilmuna? Saya baru dapat, oh, kemana mala dasar. Bahkan kemarin saya ada itu di buku cetakan Lirboyo itu. Kemarin dosennya STAIN Bone kayak minta ke saya bilang, "Weh, taddampengi ka, Pak Kiai, saya tidak sempat beli." Pak, iya tia makalasi ya. Ya, kalau ka ko toko buku na manipi-nipi bo na hais. Lau baca lettu selesai napa de welliwi. Aganna lau welli na lawani paddissengenna. Iya mo mikene mi pake maroki, de na cocok ko de niala. Jadi ko baca na tas, ta 30 mi lampa, lo patemma ko tu. Ero tena temma nawissani kada iye isa'na lao taroni kada nawalani paddissenganna aja nawalli bo'na. Pa namo iya lirisa toni. Tapi kemarin dia tanyakan, "Kenri bo'na ero, Ustaz?" Kak, mohon maaf, saya kemarin itu kan di Pacitan ambil itu. Buka dan kecil bukunya, 40 mi lebih halaman. Itu santri Lirboyo kalau ndak salah yang menulis. Ini memang termasuk itu 10 Muharram. Kayak mana tuh? Melli passero, melli pattapi, melli passering. Ternyata ulama kita dari dulu menyampaikan, ya nengka passering muelli 10-na Muharram, mupasanre ko pintu, mupangolo yase'mu iyaro didinna, ko passeri didi, ko passeri gemma, muponriase gemmakna, ede nanre ko paremma. Iya to tu. Jadi, okko maneng itu. Jadi, kita nih, gare. Ulama-ulama kita dulu tahu. Apa ternyata kemarin Gus Qayyum, saya buka ceramahnya, ternyata iya tu 10-na Muharram, namo bere-berewe, ko tu mappuasa to. Namo bere-berewe, Pak. Engka ko kitta e. Binatang-binatang pada waktu itu berpuasa sebagai tanda kesyukuran. Idi isuroki mappuasa. Makkeda Nabitta tosi ko idi, iya ko ummakku mappuasa ko 10-na Muharram, iya dampengengi dosana sitaung. Sitaung. Iya ko mappanre ko 10-na Muharram, lai pappadai appalanna ko napanre sininna ummakku mappammula pammulanna lettu cappa'na. Makitu onroi ganna appalanna, iya tu ampai isuro te mappeca. Iya, peca aga? Peca pitung rupa to? Ah, iyaro pitung rupa polokki Nabi Nuh. Wettunna telleng lino, pitung rupa anre napenre ko lopinna. Na wettunna paja telleng pas 10 Muharram, melo nasui cedde maneng mani. Nasaba ko maneng mani sunna pabbaressenna. Iyanatu nillau doang, "Eh, Puang, tapaggennakengnga, engkai wawakku melo manre na dena nasiaga anrewe." Turunlah perintah, sininna iyatu pitung rupae pappasipulungi. Nappa munasu mupegai uwaena. Najeppuni nappa na engka tu tellu lappa kokorangnge nabaca. Iyana nabaca tau panrita makkeda, "Iyako meloko mannasu, nacedde werre'mu namega tamummu, kemmui werre'mu baca iyaro, katukko aya'e, nappa mupalenna, genna nanre tau iyatu." Demi paggurung iyaro. Ance tau sekke ki matu. Ah, iyatu napake Nabi Nuh. Magi na pitung rupa, nasaba pitung rupa memang to anre napaccio. Magi nancaji peca, nasaba mega tau memmanre nacedde mani. Sehingga isuro pegai waena. Iya kongka gaga inasu na mega waena, iyanatu mancaji peca. Tapahanni? Deni suroi mappeca, isuromi mappanre. Apa iyako mappanre okkoro pada appalanna ko tapanre sininna umma'na Nabitta, mappammula pammulangnge lettu cappa'na. Jadi iya idi tau sogi aja tappeca. Magi pe na tau panrita nasuro te mappeca, apa iya peca e cedde modala'na. Cedde modala'na, iya nengka kaluku sibatu, golla cella dua batu, kemudian werre si setengah litere, lima tau de napuraiwi. Iyanatu ampe makkeda appeca'no, de namega modala'na naweddikko mappanre. Memudahkan dalam agama. Makkeda magi napitu, Ustaz? Padahal engka haddese'na Nabitta. Makkeda iya nengka anre limang rupani sigaru, mancaji lasani iyatu. Na limang rupana, iyatu ampai makitanga ka manre acara. Na de'na limang rupa, pitung rupa ha. Iya. Padahal engka haddese'na Nabitta, iyana limang rupana anrewe sigaru, de'na natadde racunna tu. De'na nulle malabur. Begitu menghindari. Tapi de' wattengi manre acara, anre moki haidi. Makku itu sitonganna, makanya ulama-ulama kita dari dulu itu paham. Tapi nisseng makkeda iya ku yattengi te mappeca mesa de'na nappanre. Ah, sehingga napatterru. Mega tau makkeda bid'ah, sebab de' napahang. Kiro? Jadi, de' naubahas si toleransi, Ustaz. Di, Pak, iya ko mi bahas toleransi napanrasaki. De' udapi enrekang na mangaribi. Makkuye. Jadi, saya ambil istilahnya sederhananya begini. Makkeda, Iya ko to magguru agama, ajamona tappa to mappasala ko depa nilolongeng. Itu satu. Apa iyaro najamai tau matoae riolo, deje tu makkeda iyaro najamai makkeda najama bawa, degaga paggurui. Cuma engkami lesse, jaji iyana manessa nangka sisala agamae, aja memang tacciori. Tapi iya ko de topa gaga makkeda isappai gare, aga hakikatna, cuma megami tu de napahangi. Najama bammi, iya ko wenni Juma'i mappatuapi ko yawana denna di. Iye. Matanra iya na wenni Juma, mappatuapi ni. Nappa mala aga-aga natario koro, golla kessi. Nancaji dupa, oli lasse. Apa mawangi maneng iya tu? Nappa mappabbitau, nasaja musalai mani boleh ko ni Juma'i na. Onrona turralla setang. Apa natteni lao kajokka-jokka naonro boleh makanja ibadana. Pa iya ko wenni Juma'i tabbukkai pintunna langie. Makkiro, okkoni tu ampai isuro monro makkasiwiang, de nalao kajokka-jokka. De namaja wenni Juma'i, makanja'mi, cuma nattemi kajokka-jokka. Yopo na monri makkokko makkeda, "Wenni Juma'i, wenni Juma'i. Wenni Juma'i, tuliami ro, wenni Juma'i naseng." Wah, iye, lemmi me napigau. Tapi de sana marigaga. Karena itu masih dibolehkan. Yaitu ampe termasuk itu berhubungannya, Pak Bu. Nah, pattentu tu agama, kenapa tentu? Iya ko tau panrita matika, engka memang tau tu naisseng, imonrinna loro makanja ladde. Ko to melo jajiang angana na matturu sikola agama, akkibua imonrinna loro. Atau yolona atau imonrinna subuh. Apa iya nokko tu mulanro anana'e natakko jaji, de mupassikola pesantren, alena meto memang pesantren. Iya nai monrinna issa makkibuai, iya ko muantara lao pesantren, maderri lo yolo lettu bolae na pangantara'na. Itu. Jadi, iyana de mudidik tongang, yopo ko muakkibuai monrinna loro, de nama marejjing, malomo mupattuju. Nasaba siengka memangngi. Makkiro akkatana. Ina tu ampai kehadesanna Nabitta, naseng apa ro makkeda kehadesan? Makkeda Nabitta, "Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, ketuk pintunya." Itu isyarat. Demi napallempui Nabitta makkeda okkoro makanja. Ini, ini. Seko ni rodi. Ye. Istilahnya, iya ko, iya mironna intinna ro, makkeda iya tu yasengnge agama, tannia tu bassempajangnge. Namu iya tu anrewe ipatamai to agama. Namu iyaro jama-jamangnge ipatamai to agama. Iyanatu ampai, namo tu bolata idi ogie, de to teppada to tauwe, magi nassegitiga pangatakna. Eto? Yopo atu bolana te natakipaturungmi. Yopo idi bolata ogie tu ngge makkohe. Nappa lirinna lima-lima, ko de nappeppa, magi na lima-lima. Itu lima waktu sholat. Anak kaddengnge tu degaga nabbali. Ganjil maneng, namo tu tu nabba'na, iya ko de nasera 11 atau 13. Tatanani gare paki bua bola juewe. Na tau panrita maneng podangnge pamage nasa iya ko ganjil itu napoji Puang Allah Ta'ala. Apa iya nakkeda nasa iya nangka tau mabbola na 10 tu nabba'na maponco sunga tu. Napittaui, namitau ladda ha mate. Ipaja. Makko itu. Ina pattungka maneng, nasaba iya namo Nabitta makko to, massempajang to mate ko, pagenne tellu sap. Itu ganjil. Jumlahna pagenne 40 tau. Pae ko 40 tau engka balli ciddi ko tu. Nakalipatan tuju tu manessa. Pitungngesse jajinna te akikaiwi. Iya ko de mumampu koro pagenne tambai pi pitu. 14, okkoro muakikai. Iya ko de nako 14 de mopa musempa, tambai si pitu. 21. Umuru'na nanae 7 taung suro massempajang. Untuk menghadapi 7 tahun berikutnya, 10 taung barasai. Nasaba iya mupassami ko 10-na taung, malomoni tu najama ko 14. 21 taung, beranjak dewasa ni tu, lainni tu sipa'na. Tambai si 7 taung, selesai makkuliah. Itambai si pitu, berarti 40. Iya ko 43 umuru'na tauwe, Pak, na de nasogi, makkolemmani tu namate. Okkoniro mala dasar. Ye, nareke tau panrita ye he. Makkada, iya nengka tau madeceng umuru 35 na madeceng, madeceng matteru iya tu. Tapi iya na 43 umuru'na na makkuamani tu kehidupanna, namo pekko batena makkaliccua makkareso, toli makkuamani tu. Itulah yang ditakdirkan bahwa makkui tu kehidupanna, gangka mate. Ini makkitu? Iyana tu nakkeda Junaid Al-Baghdadi, nengka tau 40 ni taung umuru'na na mega mopa masalae na jamani madecengnge, malebbi mi ko mate ne ko tuoi. Nasolangi mani alena. Aja mo tersinggung, ah. Sekoni ro pallebbangengngi, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Taala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.